Ҫӗнтерӳ кунӗ 1941-1945 ҫулсем инҫете-инҫете ӑсанаҫҫӗ. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн вӑрҫӑ суранӗсем те сипленеҫҫӗ, паллах. Салтаксен паттӑрлӑхӗ вара, вӗсен вилӗмсӗр ячӗсем ӗмӗрлӗхех пирӗн асра пулӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине Ҫӗнтерӳпе вӗҫленнӗренпе 78 ҫул ҫитнине Чӑваш Енре анлӑ паллӑ турӗҫ. Ырӑ та лӑпкӑ пурнӑҫ сунатпӑр пурне те. Паян, Ҫӗнтерӳ кунӗнче, сире, хаклӑ ентешсем, ҫак сӑмахсемпе саламлатпӑр. Ҫӗнтерӳ кунне наци телекуравӗ яланхиллех тӳрӗ эфирта кӑтартрӗ. Парад пуҫланиччен Татьяна Трофимова тата Алексей Зотиков журналистсем куҫҫульпе, тарпа тата юнпа сӑрланнӑ уяв пирки каласа пачӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине Чӑваш Енрен 208 пин ытла ҫын фронта тухса кайнӑ. Ҫурри ытла тӑван киле таврӑнайман. Нуша, асап, куҫҫуль, ҫухату. Вӑрҫӑ хуйхи-суйхи кашни киле пырса тивнӗ. Нимӗн те манӑҫмасть, никам та асран тухмасть. Ҫакна мала кӑларать те хальхи ӑру. Чӑваш Ен тӑххӑрмӗш ҫул «Вилӗмсӗр полк» акцие хутшӑнать. Кӑҫал вӑл хӑйне евӗрлӗ иртрӗ. Шкулсенче, сыватмӑшсенче, социаллӑ учрежденисенче астӑвӑм сцени йӗркелерӗҫ. Ҫӗнтерӳ парадне нумай ҫемье хӑйсен паттӑрӗн сӑнне вырнаҫтарнӑ футболкӑсемпе ҫитрӗҫ. Мария Русина, Екатерина, Елена хӗрӗсемпе 1945-мӗш ҫулта раштав уйӑхӗнче пуҫне хунӑ аслашшӗн пиччӗшӗ, мӑшӑрӗн телефонистка пулнӑ асламӑшӗ тата флотра тӑнӑ аслашшӗ пирки каласа кӑтартрӗҫ. Наталья Евграфова вара Татьяна хӗрӗпе 17 ҫулта салтака кайнӑ, «Катюша» ҫинче тӗллекен пулнӑ Василий Долгова, ҫавӑн пекех Рокоссовский полкӗнче связистра тӑнӑ Елена Шоркинӑна асран кӑлармаҫҫӗ. Шупашкарти 22-мӗш шкулта кадет класӗнче вӗренекен Екатерина Петрова Яков Петров артиллерист-разведчик пирки темччен каласа пама пултарать. Паллах, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннисем те ҫулсерен парада килеҫҫӗ. Вӗсен речӗ кашни ҫул сайраланса пырать. Шупашкарта пурӑнакан Агриппина Янович Ҫӗнтерӳ кунне ҫывхартакансенчен пӗри. Вӑл Курск пӗккинче ҫапӑҫнӑ, Кенигсберг хулине тӑватӑ кун штурмланине паян та астӑвать. Тӑшмана аркатнӑ куна ӗнерхи пекех асра тытать. Мӗншӗн тесен Ҫӗнтерӳ хыҫҫӑнах вӑл 20 ҫул тултарнӑ. Пӗр-пӗрне саламларӑмӑр, ыталарӑмӑр, сӗтрӗмӗр. Ну, савӑнтӑмӑр, савӑнтӑмӑр. Вот, вот вӑрҫӑ йӑлӑхтарса ҫитерчӗ. Вот яланах, мӗнле калас, тӑхӑннӑ тумтирпала ҫӳренӗ, ҫывӑрнӑ ҫав пек ҫывӑрма та вӗретнӗ ҫывӑрман. Анна Иванова та мухтава тивӗҫ. Вӑл связист пулнӑ. Пире призывать тунӑ 1942 ҫулта декабрь уйӑхӗнче малтанах призывать тусан Москвана вӗренме ячӗҫ связине. Связинче телефонный аппарат передавать туса сывлӑшри самолетсене палласа ҫӗнӗ передавать туса ҫавӑн пек служба икӗ ҫул ытла служить турӑмӑр. Шӑп 12 сехетре республика тӳремӗнче Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 78 ҫул ҫитнине халалласа савӑнӑҫлӑ митинг пуҫланчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пурне те Аслӑ Ҫӗнтерӳ уявӗпе саламларӗ. Священная война юрӑ пуҫлансан Ҫӗнтерӳ ялавне ҫӗклесе пычӗҫ. Ҫак вӑхӑтра ватти-вӗтти шӑп тӑчӗ. Ветерансем те йывӑр пулсан та хӑйсен вырӑнӗсенчен ҫӗкленчӗҫ. Шупашкар ҫар гарнизонӗн полкӗн колоннисем, кадетсемпе ытти хастар ушкӑнӑн-ушкӑнӑн 1200 ҫын утса иртрӗҫ. Уява килнисене ҫар техники те илӗртрӗ. ГАЗ-69, ЗИС-5 техника, «Катюша» ҫапӑҫу машини, «Днепр» мотоцикл. Чӑваш Енри предприятисем туса кӑларакан тимӗр утсем. Вӑрҫӑ ҫулӗсенчисем тата хальхисем ҫитмӗле яхӑн техника хула урамӗпе иртрӗ. Колоннӑна вара легендарлӑ совет автомобилӗсем тата байкерсем хупрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Сергей Емельянов.